Auto ta dal turista den Punda. Esei ta net pegá ku Plaza Nobo. Tabata un hòmber den su auto ku probablemente a bira malu. Esei ta den investigashon ainda i a pèrdè kontròl i dal e turista ku tabata kana kantu di kaminda. El a kibra diferente kos mas na momentu ku e auto a pèrdè kontròl. Ménos mal ku e turista no a sali gravemente heridá. Ta tin algun dolor na kurpa, pero nada di gravedat. Polis a keda notifiká i a bai na e sitio i a pidi ambulans urgente pa asina transportá e víktima. E hòmber shofùr, Pauli, e tabata den un estado di preokupashon. Awor ta investigando kiko tabata kousa di e aksidente ku a tuma lugá awe mèrdia den Punda na momentu ku un persona ta pèrdè kontròl riba su vehíkulo. Ta tin un korementu formal den área di Brievengat. Tabata despues ku polis a haña notifikashon ku tin un atrako ku a tuma lugá i despues di e parti ei, personanan ku a keda atraká a señalá e atrakador na pòmp di gasolin. Mesora a dirigí unidatnan di polisial na e sitio i na momentu ku e patruya tabata yegando na e pòmp di gasolin Brievengat, einan un hòmber a sali na kareda. Polis a sali su tras i e tabata esun sospechá di a kometé e atrako. Tabata un dama ku na altura di e bòrchi di bùs einan el a keda atraká. E tipo a kita su tas for di dje i despues di esei el a bai tènk n'e pòmp djis pegá. Einan tur kos a brua ya ku a rekonosé i a notifiká polis. Polisnan a keda kore den e área pa wak si ta haña sospechoso pero no a logra pone man riba dje. Loke si a haña i a keda konfiská ta su vehíkulo. E outo a keda n'e pòmp di gasolin kaminda e tabata tènk. Por a tuma nota ku el a tènk diesinku florin den su outo. Polis ta investigando e kaso i a konfiská tur kos pa sigui riba e investigashonnan pa wak ku pronto por pone man riba e malechor aki.